A zahtakhuai thuzui u le nau a kuamah peuh i lungngaih dingin ah Luka lian 11 a neu 15 pan 26na ciang lungngai nuam hang. Luka lian 11 a neu 15 pan 26 ciang. Hih Lai Siangtho, Lungdamna Lai Siangtho sungah bang thu sim i hi hiam cih leh Topa Jesu in ah dawi a hawlkhiatna, khanin a hawlkhiatna thu sim hi hang. Topa Jesu gupkhiatna thu tangkun ah khua khat khit khua khat vak kawikawi in ah a khualzinna dawi vei, khanin vei mi tampi tak om hi. Tua dawi veite, khanin veite pen Topa Jesu in ah Pasian min tawh a dawite, a khaninte hawlkhiatsak hi. Pasian min tawh hih dawi gilote, khaninte hawlkhia in ah mi tampi takte pen lungdam mahmah in ah Pasian phat uh hi. Hih vangliatna, dawi hawlkhiat theihna, khanin hawlkhiat theihna, vangliatna khempeuh zong pen a nungzuipite pia hi. A nungzuipite mahmah zong Topa Jesu dan man ah vak kawikawi in ah lungdamna thu tangko in ah dawi hawlkhia uh hi, khanin hawlkhia uh hi. Mi tampi tak dawi khut sung pan suahtakna pen ah lungdamna thu na tangko uh hi. Lai Siangtho mun khat ah nungzuipite in ah a khualzinna uh ah dawi tampi tak hawlkhia, dawi Topa Jesu min, Pasian min tawh dawi hawlkhiat zawhnate uh lungdam mahmah kipak in Topa Jesu kiang hong ciah kik uh ciangin ah lungdamna thu gen ngeingai hi. Topa Jesu zong lungdam mahmah hi. Satan vantung pan, Satan hell sungah a kiatna mu ing, lungdam mahmah hi. Dawi gilote na hawlkhiat zawh pen lungdam mahmah hi. Topa Jesu zong na kipak mahmah hi. Ahi hangin ah Mate lian 17 a neu 15, 20na sung en lehang, Mate lian 17 a neu 15 pan 20na sung en lehang, nungzuipite in ah naupangno khat sunga a lut dawi pen hawlkhia zo lo mawk uh hi. Hih naupangno sunga lut dawi pen hih nungzuipite in hawlkhia zo lo. A hawlkhiat zawh loh ciangin ah hih naupang i pa in ah Topa Jesu kiangah, Topa Jesu hong hehpih in, na nungzuite in ah hih ka nau, ka ta sunga lut dawi pen hawlkhia zo lo hi, hong huh in, ci-in a hong ngen hi. Tua hun ah Topa Jesu in ah huh hi. Ahi zongin nungzuipite in bang hang ko hih dawi hawlkhia zo lo, dawi tampi hawlkhia khin ta. Hih naupangno sungah dawi bang hang ko hawlkhia zo lo ko hiam ci-in ah a dot ciang Topa Jesu in bang na gen hiam cih leh, a neu 20na sungah, na upna uh neu lua hi. Na upna uh neu lua hi. Hih bang dawite pen antan le thungetna bek tawh kihawlkhia zo hi, ci-in ah na thuhilh hi. Tua ciangin ah dawi hawlkhiat theihna vangliatna pen nungzuipite a neih hangin ah dawi pawlkhat a vet zaw deuh, a khauh zaw deuh dawi namte pen upna lian i neih ding le antan thungetnate bek tawh kizo ding hi cih thu Topa Jesu in hong genkhia hi. Nungzuipite mah bang ei zong pen dawi hawlkhiat theihna vangliatna a neite hi hang, a tawm a lam kinei thei hi. Ahi zongin ah hih bangin ah a vanglian dawi, a khauh dawi, a gilo mahmah dawite i hawlkhiat zawh theih nadingin ah upna an kamtang cia te i neih loh phamawh hi. Tua khit ciangin ah thungetna le antanna, antanna cih ciangin ah pumpi kidekna hi. Thungetna cih ciangin ah Pasian tawh kipawlkhopna hi. Upna cih ciangin ah um takpi, Topa Jesu muanna, Pasian tawh muanna nei takpi a vangliatna tua sung pan hong luangkhia hi. Tua ciangin ah dawi mawkmawk, dawi simmawhna tuamtuamte, amau hong bawlsiatnate pen nungzuipite in ah Topa Jesu kiangah vangliatna tawh zo hi zongin ah hih dawi gilote, a khauhte hawlkhiat ding ciangin ah upna kisam a, antanna, thungetna kisam hi ci hi. Ei zong pen a khauh deuh, a gilo deuh, a vet deuh dawite i hawlkhiat ding pawlkhat pen upna, antanna, thungetna kisam hi. Kei mimal ngaihsut mawk in ah, gentehna tawh a dawi lianin bel gen thei khang in ah, hih bang dawi banga a gilo, dawi nasepna mah ahi, kimuhdahna dawi, gitlohna dawi, kihazatna dawi, huaihamna dawi, khamtheih guihtheih dawi, lanluatna dawi, hukluatna dawi, hihte zong pen dawi ci mai nan kici thei hi. Dawi gilo mahmah, hihte pawlpawl pen upna, antanna, thungetna pha lo in ah kihawlkhia zo lo ding hi. Hih dan dawi pen upmawh lohpi in kinei kha thei ding hi. Kuamah kiang i gen lo hang kinei khin kha thei ding hi. Hih ciangin ah hih dawi nasepna, hih dawi gilo nasepna sungah i suahtak zawh theih nadingin ah upna kisam a, antanna hi, pumpi kidekna, thungetna hi, Pasian tawh pumkhat suak in ah kihawlna kisam mahmah hi. Hih dawi gilote a hawlkhia zo dingin upna, pumpi kidekna hi, antanna, thungetnate a nei zo semsem in biakpa Pasian thupha pia ta hen. A telsiam ding biakpa Pasian minam sim sia thupha pia ta hen.